hina Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Amen. Hi ta ya ku khongeleni eka lembe ra sozofu. Xikwembu a xi hi nyiki vutlhari bya ku tshama hi akeribyeni hi minkarhi hinkwayo. Na hinkwaswo leswi hi nga ta va kha hi swi endla, a hi veni na vutlhari bya Xikwembu. Halleluya. Ku nga vutlhari lebyi taka byi huma misaveni leyiwani, a ku ve vutlhari lebyi taka byi huma henhla ka Xikwembu. Vutlhari byebyo byi ta endla ku hinkwaswo leswi hi nga ta swi endla hi humelela. Halleluya. Vona nkarhi se wu fambile. A hi sunguleni ku khongela Xikwembu xi hi pfuna. Vutlhari bya Xikwembu a byi xa matimba. Vutlhari bya Yehovha byi yini? Hi tiva ku aka ribyeni, hi tiva ku tshama ribyeni, hi tiva ku tshama ribyeni ra wena Xikwembu. Hi tshama ka wena hi minkarhi hinkwayo eka lembe ra sozo, eka lembe ra ku ponisiwa. Hi ponisi ka maboboma, hi ponisi ka timpfula hinkwato. Yehovha, hi aka ribyeni. Hikwalaho ka vutlhari bya wena Yehovha, eka hinkwaswo leswi hi nga ta swi sungula, a ku ve vutlhari bya wena, a ku ve vutlhari bya wena Xikwembu xa mina. Masungulo ya vutlhari i va wena Xikwembu. Hinkwaswo leswi hi nga ta swi endla, loko hi pfuka hi kombela vutlhari bya wena, loko hi tlakusa nomo hi kombela vutlhari bya wena, loko hi anakanya hi kombela vutlhari bya wena, loko hi famba hi kombela vutlhari bya wena, loko hi dya hi kombela vutlhari bya wena, loko hi teka ti-transport hi kombela vutlhari bya wena. Yehovha, hi pfune vutlhari bya wena, hi aka ribyeni, hi aka ribyeni, ku nga ka Yesu Kreste wa Nazareta, wena la nga tsandzekiki, wena la nga hlulekiki, wena u nga Xikwembu xa tintswalo, wena u nga Xikwembu xa ku vonakala. U tshembekile wena Hosi ya tintswalo, u tshembekile wena Hosi ya ku lulama. A nga kona la fanaka na wena, a nga kona la fanaka na wena. Hi vulavula vutlhari bya wena eka munhu un'wana na un'wana la nga twa rito ra namuntlha. Vutlhari bya wena byi kunene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. A tiva ku aka ribyeni, a tiva ku aka ribyeni a nga akisaveni. Loko maboboma ma ta, maboboma ma nga ku endli nchumu, hikuva Yehovha u ta va ku ri na yena, hikuva u tshembisile i ku i nge ku tshiki kumbe ku ku cukumeta. Hi vito ra matimba ra Yesu, a ku na tlhari na rin'we leri nga endleriwa ku lwa na lava nga aka ribyeni ri nga ta humelela, hi ku lowa matimba hi lowa nga ka yena, lowa vutlhari hi lowa nga ka yena, la nga ku dyondzisa eku aka ribyeni, la nga ta ku ponisa eka maboboma hinkwawo. Ha khongela Xikwembu xa hina, ha khongela Xikwembu xa tintswalo. U tshembekile wena Hosi ya tintswalo, u tshembekile wena Hosi ya ku lulama. Vutlhari bya wena a byi kopareli vatirhi ka kereke, na lava yaka xikolweni va swi kopareli vutlhari bya wena. A hi byele Xikwembu xa hina mavoko, a hi byele. Haleluya. Ku nkarhi wu fambile, van'wana va fanele va ta ya minkosini Xikwembu xi hi pfuna. Mara ka ha salenyana 10 minutes. Se eka lowu nkarhi.